¿Quién? ¿Quién me engaña en la noche y aúlla, pidiéndome que salga a la calle, camine y corra, y atraviese las calles como perro rabioso? Las calles desiertas en que siempre es de noche, buscando locamente el bacarrá en la noche. ¿Quién? ¿Quién despierta? ¿Qué hembra mortal o pájaro para decirme que aún vivo, que aún deseo, que todavía tengo que imprimir una última dirección a mis ojos para encontrar el bacarrá en la noche? Qué uñas escarban mi vejez, y qué mano que no perdona tortura mi muñeca, conduciéndome como a un lugar seguro el bacarrá en la noche. Qué mano de madre, qué oración susurra, luna tras luna los labios de la luna, descubriéndome en la acera, denunciando a todos mi testamento secreto, mi pavor y mi miedo, sin descanso de encontrarme. No sé si hoy quizás, tal vez mañana, jugando ya para siempre, al bacarrá en la noche. Querría bañarme en extrañeza. Estas comodidades amontonadas encima de mí me asfixian. Me quemo. Ardo en deseos de algo nuevo. Amigos nuevos, caras nuevas y lugares. Estar lejos de todo esto. Esto, que es todo lo que quise salvar lo nuevo. Y tu amor, la que mucho, la que más he deseado. ¿Acaso no me repugnan todas las paredes, las calles, las piedras, todo el barro, la bruma, toda la niebla, todas las casas de tráfico? A ti, yo te querría fluyendo encima de mí como el agua, pero fuera de aquí. Hierba y praderas, y colinas, y sol, suficiente sol, lejos de a solas, en medio de gente extraña. Querría bañarme en extrañeza. Estas comodidades amontonadas encima de mí me asfixian. Me quemo. Ardo en deseos de algo nuevo. Amigos nuevos, caras nuevas y lugares. Estar lejos de todo esto. Esto que es todo lo que quise, salvo lo nuevo. Y tu amor, la que mucho, la que más he deseado. ¿Acaso no me repugnan todas estas paredes, las calles, las piedras, todo el barro, la bruma, toda la niebla, todas las clases de tráfico? A ti yo te querría fluyendo encima de mí, como el agua, pero lejos de aquí. Hierbas, praderas, colinas y sol, suficiente sol, lejos y a solas, en medio de gente extraña. ¿Qué?
Quizá nací de rodillas. Nací tosiendo en el largo invierno. Nací esperando el beso de la misericordia. Nací con una pasión por la rapidez. Y aún así, al ir progresando las cosas, aprendí temprano sobre la estocada o sacarla, el vapor del enema. A los 2 o 3 aprendí a no arrodillarme, a plantar mi fuego bajo tierra, donde nadie más que las muñecas perfectas y terribles se puede susurrar y dejar morir. Ahora que he escrito tantas palabras y he dejado tantos amores para tantos, y he sido completamente lo que siempre fui, un hombre de excesos, de celos y codicia, el esfuerzo me parece inútil. ¿Acaso no me miro al espejo estos días y veo una rata borracha voltear la vista? ¿Acaso no siento un hambre tan aguda que preferiría morir antes que mirarla a la cara? Me arrodillo nuevamente. En caso de que la misericordia llegue en el último minuto. Querría bañarme en extrañeza. Estas comodidades amontonadas encima de mí me asfixian. Me quemo. Ardo en deseos de algo nuevo. Amigos nuevos, caras nuevas y lugares. Estar lejos de todo esto. Esto que es todo lo que quise, salvo lo nuevo. Y tú, amor, el que mucho, el que más he deseado. ¿Acaso no me repugnan todas las paredes, las calles, las piedras, todo el barro, la bruma, toda la niebla, todas las clases de tráfico? A ti, yo te querría fluyendo encima de mí, como el agua, pero fuera de aquí. Hierba, praderas, colinas y sol. Suficiente sol. Lejos y a solas. En medio de gente extraña. Soy invisible. Siempre he sido invisible. Como la pobreza en un país rico, como los ricos en sus cuartos velados de sus casas con muchos cuartos, como las pulgas, los piojos, como lo que crece bajo tierra. Los mundos más allá del cielo, el viento, el tiempo y las ideas. El catálogo de invisibilidad es inagotable, y eso dicen, no es buena poesía. Como las decisiones, como cualquier otra parte. Como las instituciones alejadas del camino llamado Scenic Drive. No más símiles, soy invisible. En un mundo poblado por gente de visión binocular, después de todo, soy parte de la gran mayoría. Mientras que tú y yo caminamos con nuestra lunita creciente de visión en nuestra oscuridad personal. A través de un mundo donde las decisiones de ser y no ser se encuentran controladas por la luz. Thank you.
Querría bañarme en extrañeza. Estas comodidades amontonadas encima de mí me asfixian. Me quemo. Ardo en deseos de algo nuevo. Amigos nuevos, caras nuevas y lugares. Estar lejos de todo esto. Esto que es todo lo que quise, salvo lo nuevo. Y tu amor, la que mucho, la que más he deseado. ¿Acaso no me repugnan todas las paredes, las calles, las piedras? Todo el barro, la bruma, toda la niebla. A ti yo te querría fluyendo encima de mí, como el agua. Pero fuera de aquí. Hierbas, praderas, colinas y sol. Suficiente sol. Lejos y a solas, en medio de gente extraña. ¿Acaso no me repugnan todas las paredes, las calles, las piedras? Todo el barro, la bruma, toda la niebla, todas las clases de tráfico. A ti, yo te querría fluyendo encima de mí como el agua, pero fuera de aquí. Hierbas y praderas y colinas y sol. Suficiente sol. Lejos y a solas, en medio de gente extraña. Querría bañarme en extrañeza. Estas comodidades amontonadas encima de mí, más asfixian. Me quemo. Ardo en deseos de algo nuevo. Amigos nuevos, caras nuevas y lugares. Estar lejos de todo esto. Esto que es lo que siempre quise, salvo lo nuevo. Y tu amor, la que mucho, la que más he deseado. ¿Acaso me repugnan todas las paredes, las calles, las piedras? Todo el barro, toda la bruma, toda la niebla. Todas las clases de tráfico. A ti yo te quería, fluyendo encima de mí como el agua. Pero lejos de aquí. Hierbas y praderas y colinas y sol. Suficiente sol. Lejos y a solas, en medio de gente extraña. Quizá nací de rodillas. Nací tosiendo en el largo invierno. Nací esperando el beso de la misericordia. Nací con una pasión por la rapidez. Y aún así, al ir progresando las cosas, aprendí temprano sobre la estocada o sacarla, el vapor del enema. A los 2 o 3, aprendí a no arrodillarme. A no esperar, a plantar mis fuegos bajo tierra, donde a nadie más que las muñecas perfectas y terribles se puede susurrar y dejar morir. Ahora que he escrito tantas palabras y he dejado tantos amores para tantos,
y he sido completamente lo que siempre fui, una mujer de excesos, de celos y codicia. El esfuerzo me parece inútil. ¿Acaso no me miro al espejo estos días y veo una rata borracha voltear la vista? ¿Acaso no siento un hambre tan aguda que preferiría morir antes que mirarla a la cara? Me arrodillo nuevamente, en caso de que la misericordia llegue, en el último minuto.